Labian pasasalamat ni punong Barangay Domingo Madrideo kan Barangay Baskaran Daraga Albay na igwa ng makuko ang Police Assistance Center sa sendang lugar. Sabi niya, ang pagkakaigwa kang nasambit na edipisyo, makakatabang ng urog na sa oras ng emerhensya, bako sa nasa sendang lugar, kundi maging sa pagtaraning. Para man kay Roland Busito, Acting Airport Manager kang Bicol International Airport, bintay na igwang ipigmukna na PNP Assistance Center, harani sa aeropuerto, bagay na makakatabang man sa seguridad man kan sa indang mga pasahero. Sa pag-agarang pagpapatayo nitong Community Police Assistance Center, malapit dito sa access road going sa Bicol International Airport. So ito po ay dagdag security para sa mga biyahero natin at sa mga pasahero na safe po talaga bumiyahe going in and out of the Bicol region. Kasubagong aga, kandagos ng pinag-inaguraran ang nasabing edipisyo na naging posible huli sa esperasos kang LGU Daraga. Presente man sa aktibidad, ang Provincial Director kang Albay PNP na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr., maging si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Luis Tremundo Ubingke na nagiras man kang sa iyang pasasalamat asin suporta. How working hand in hand, the PNP and the local government unit and the various sectors of the community can achieve remarkable milestones. The success we have attained so far is a testament to our unity. Para naman kay Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Pausian, hepe kang Daraga PNP, haloy na nindang pigmamaot na mabugta kaning Police Assistance Center sa nasabing barangay na naging posible nanggad sa tabang kang sa indang lokal na gobyerno. Likewise, sa sa mga nearest, mga adjacent barangay, sila po ba mag-assist or anything mga police response tepanan. So, sarap po ito sa mga programa ko at supported ni Mayor na mapalapit agad serbisyo sa mga publiko. Apwera sa Barangay Baskaran, in kaso na magkaigwa pa ning tsansa, target man kang hepatura, na mabugtakan maning siring na edipisyo ang iba pang barangay na nasa sur na porsyon kang sa indang banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.